Бүгүн Нет. Туох бүгүн ахсынньы 25 күнэ. Сегодня 25 декабря. Today is 25 of December. Бүгүн биһи буллаана атын олох диэн киинэбитин устан аҕаатыбыт. Ол курдук бу минимальный съемочный группанан бастакы күн саҕаланна, бастакы кадр уһулунна. Онон Витяҕа, операторга Так, традициянан атын олох киинэ саҕаламмытынан барыгытын эҕэрдэлээн туран Ура! Чера оҕолор.